Kaze mu kiganiro umutekano mushikirizwa n'igisata cyo kumenyesha amakuru cyo mu bushikiranganje bw'intwaro hagati mu gihugu iterambere rusange n'umutekano. Kuri uyu wa mbere igenekezo rya 21 imyandagaro uyu mwaka wa 2023 umushikiranganje w'intwaro hagati mu gihugu iterambere rusange n'umutekano yararamutse ashikiriza imodokari zigera kuri 23 abarongoye uturere n'intara z'igiporisi kugira ngo babandanye kurangura neza imirimo bajejwe ijanye no gucungera umutekano, gukinga no gucungera abantu n'ivyabo. Muzi ko umutekano ariko arahara mu ruganda ntibacure. Ivyo bikorwa bikaba vyabereye mu nyubakwa z'igiporisi aho bita Cercle de Police mu Ngagara. Kuri uwo munsi umugenduzi mukuru w'igiporisi yarakengurukiye umushikiranganje w'intwaro hagati mu gihugu iterambere rusange n'umutekano kukuntu bitwararitse igisabo cabo bakaba baje kubashikiriza imodokari nshasha basavye. Aca agira ko asaba abazironswa kuzifata neza. Twaje mu gikorwa nyakubahwa mwadutumiye. Igikorwa mwadutumiye duhereye ku gisabo twari twabasavye muca muradutahura namwe muragerageza uko mushoboye ibyo twifuza mukabituronza. Uno munsi rero dukoraniye ngaha kugira ngo igisabo twari twabasavye mukidushikirize. Ni vyinshi twifuza mu gipolisi kandi twama twabibabwiye kandi namwe mubifise ku mutima. Bagira rero tubakengurukire kuri iki gikorwa mugira mudufashe cyo gushikiriza imodokari nshasha. Imodokari nshasha zo z'abarongoye uburere n'abarongoye intara z'igipolisi. Nkaba nagomba nsabe abagiye kuronka ibi vyuma ko bo bifata neza cyane kuko twaragiye turayibona ku modokari nshasha zimwe usanga zisaba ubuhinga ukadusanga bazihaye abashoferi ugasanga n'umushoferi atabimenyereye. Dusabe rero muze muzifate neza. Nagomba rero nyakubahwa mushikiranganje nongere ndabakengurukire kandi ndabasabe ko mwokugurura ibi bikorwa by'uno munsi byo gushikiriza muri kino gitondo izo modokari nshasha mwaduteguriye mugategurira igipolisi cacu na cyane abari kuri terrain bari bafite imodoka ziriko zirasaza. Tukaba tubakengurukiye cyane gose. Imbere yo kubashikiriza izo modokari umushikiranganje yaragarutse ku nama bari baherutse kugirana n'abajejwe umutekano yo kurabira hamwe ingene bogwanya abadurumbanya ubutunzi bw'igihugu, aho yasanze kuva iyo nama ibaye hari byinshi vyaranguwe. Acagira ko akengurukira abajejwe umutekano yongera abatera intege abemerera no kuguma babashigikira. Twakoze inama y'ukwezi komba guhere turiko turimbura tugejeje ibikorwa byo kugwanya cyane abadurumbanya ubutunzi bw'igihugu n'ibindi byaha bigenda bifatanye. Ico gihe twagaye cyane ku gitoro, ifumbire, isukari, ikawa, isukari, ibiyeri bya Braludi, ibinyobwa bya Braludi,
sima ya buseko n'ibindi. Turahanahana amakuru, turavugana n'ibigiye gukorwa, kandi by'ukuri nagomba ndabashimire kuko kuvuga nama tuyikoze hari ikintu kinini cyahindutse. Nshima kwitanga kwanyu kuko biragaragara ko mwashizemo ingufu nyinshi kandi ntimurambirwe. Igikorwa kiracarimwo, intambwe n'ivyo iraboneka, ikivi kiraboneka iyo kiriko kiraja, mugabo n'ubundi hariho abantu n'ubu batarava kwizima mu konona itunga ry'igihugu. Nibuza kandi ko ibijanye no kurwanya bakabuko, lutte contre la corruption, biri mu bushikiranganje cyane cyane muri peji. Namwe mu ntara murafise abasukomiseri peji, no mu burere murafise abasukomiseri peji. Ico gikorwa naco nyene mugishiye kw'inguvu nyinshi, turabukungene igihugu cyacu cyotera imbere. Ko ntushobora gutera imbere ngo rushike muri yambona kazoza abantu bataragira discipline. Ni byiza ko umuntu wese avuga ati uno murongo utukura ndawuhevye, uno usa na vert ndabandanya. Ndabateye intege rero mubandanye igikorwa muriko, kandi igikorwa citeka. Abarundi bazovuga bati n'akari regionale ngaha yarakoze kandi twarabibonye, ari provinciale ngaha yarakoze twabibonye, n'ivyimbugwa twarabibonye. Gende mubandanye akazi abo muri Inspection Generale Administration Centrale, babandanye babatera intege muri logistique no mu bindi, babatera intege mu bikorwa vya misi yose, babashigikira. Natwe nuko nyene nukubashigikira mu bikorwa vyanyu, kandi by'ukuri umugume mukora mushira ku mugozi umwe, mukominika ikibateye amakenga mubaze, hama inyishu zose ziraboneka. Kandi uno munsi tugeze aho twokwishima. Ni muri iyo nama nyene abapolisi barongoye uturere n'intara bari bashikirije ibibazo bafise bitandukanye bituma imirimo bajejwe itaranguka neza. Ico kibazo umushikiranganje akaba yagifashe nka nkama. Kuri uwo wa mbere rero wari umunsi nyezina yarasubiye kubakoranya kugira ngo abahe inyishu nziza kubijanye n'uburyo bwo kwiyunguruza bari basavye, aho yabashikirije imodokari zishasha 23 imwe ku ntara no ku karere k'igiporisi. Yagiriye ko abatekerera n'impanuro, abasaba kuzibungabunga neza. Muri iyo nama muravyibuka harabaje ikibazo bavuga bati naho mutubwiye ivyo twiye gukora, hariho utubazo dufise tujanye na logistique, tuzoguma tubitorera inyishu bukebuke, uko inyishu zibonetse tuzisangira. Muguno munsi inyishu tufise nijanye no kwiyunguruza kwa komiseri provincial na municipal. Bavuga bati ibikoresho bafise byo kwiyunguruza birakuze, kandi nivyo ukaba nkako byaguzwe haraheze igihe, kandi nta munsi n'umwe nta n'isaha yicara imodoka ari muri ko murakoresha. Nibaza ko imodoka z'igipolisi ari zo modoka zikora ibikorwa byinshi rwose mu gihugu cyose. Niko nibaza kuko imodoka y'umupolisi ntihagarara, ivuye ahishije ahandi gutyo. No munsi rero twavuganye na nyiricubahiro umukuru w'igihugu, ndamubwira ibibazo mwantuye, asharambira ati ko n'ubundi mbona bari ku kivi bahiyo kuraje, ashafata muzari zigenewe ibindi bikorwa, ashavuga ati reka twe turazibatije bayi barakora, tuzibatize bakore, tubatere n'intege kuko ibikorwa bisaba ibikoresho. No munsi rero aba provincial
18 mwese muraronka imodokari mwimwe munyuranya nizo zikuze mwari mufise kugira ce tuzikora nazo nyene. Byumvikana ko nimba message mwayironse neza imodoka mwahora mukoresha musha muzisiga ngaha tuzishire muri garage aho ushobora gusanga yapfuye akantu gatonya tugasubizemwo cyangwa rirangi ryavuye ko cyangwa plaque itabona ko imodoka itagira plaque ubundi kishyira muri circulation. Utwo ibura twose tuzirotape turabe tuzishire muri sharuwa. Abaregiono namwe nuko nyene namwebwe uzafise imodoka ikuze twayimuranyuraniriza nawe nyende kugira nawe naronke mu waye opérationnel zitomoye. Twasigara twirukanga turondera uburyo bwo muri administration centrale ma commissariat généraux hirya no hino ma unité spécialisée kugira nabo nyene tweko twobaronkera uburyo. Ibikoresho rero uko bizoza biraza niko zoza tubahamagara tubabwira tuti intambwe tugeze kuno munsi ni kandi eyero courage ikizoza kiboneka cyose zoya tubahamagara tubabwira uko ngene bimeze. Ibikenewe nivyo ntibibuze mugabo turiko turakora inguvu kandi byukuri mutahure Inishoye mukuru w'igihugu cacu General Major Vice ndayishimiye yaraduhaye intumbero itomoye cyane avuga ati ivyo mukora byose mubanze murabe yuko les corps de défense et de sécurité zimerewe neza kugira ngo zije ku kivi zimerewe neza haba muri logistique haba bien-être haba no mu bindi byose titurabe ko bamerewe neza no muri mabije mutegura bibe bike mu gore corps de défense et de sécurité zarose kandi ico nibaza ko ari intumbero itomoye uko atamutekano hari n'ivyo ukora byose ntaco bimaze byose shaka kuva mu mazi ubwo mu musi nyene wakoze ibintu ama investment y'amamiliyari n'amamiliyari ugasanga byose bibaye impfa gusa. Nukurumva ko mufise umuvyeyi abakunda kandi abagumiza ku mutima bizoza kiboneka cyose azoza dutuma tukibashikiriza. Izo modoka rero nkuko inspector general yabivuze urumva arazibatije shagenda kuzegera iyo zari hirya no hino arazibatije umva gutije rero wifate neza ntuzomuzanira umujegere yakwaye imodoka shasha kandi byumvikana ko commissaire regional cyangwa commissaire provincial niwe responsable ntimuzovuge ngo umushoferi ya le responsable ni responsable nyene kuko umushoferi abikora sur les ordres du chef kuko umushoferi arashobora kwigina ubushasha bwayo akayicana ku biti no ku mabuye mugabo uri commissaire provincial ufise izo responsabilité urambwira ati oya ahurarengeje genda gutya na gutya na entretien uko nyene nizere kandi ko sivyo ninda kubigisha uko mwari musanzwe mubikora nizikuze mwahora muzikoresha neza mukamenya ukungene entretien muyigira régulièrement izi novuga ko ari nshasha zizobananira. Haciye hakurikira igikorwa nyezina cyo kubashikiriza izo modokari. Nganje bwino hagati mu gihugu cyambere usange n'umutekano duhejeje gushikiriza imodokari kuvuga ibikoresho abarongoye igiporisi mu ntara no mu burere no kuvuga mu ntara ni 18 abarongoye burere ni 5 kuvuga zose hamwe n'imodoka 23 ko turabaza ari imodoka zikuze zo bariko barakoresha aho twatumiye igikorwa kuri tere tugasanga birabagoye gushikayo cyangwa akagenda avuga ati mbega ndagaruka gacha bigorana ivy'akazi nivyo kuko mu nama twaruka gukorana turiko turabashikiriza amakenga ajanye no gukurikirana cyane abahungabanya itunga ry'igihugu bitwabwiye ibyo bagiye gukora mugo nawe twabwiye ati nta muntu bw'ibyo tugiye gukora turafise ingwanya zo gushika kuri tere ku rubuga kugira turabe ko dutunganya neza ibyo mwadutumye
twaravuganye rero na nyir'ishuri mukuru w'igihugu ndamubwira uwo mwitwariko w'abarongoye igipolisi mu ntara no mu burere, niho yaca akora ingufu aca yegeranya atwereka ukungene turondera iyo miduga aho yariri kugira ije gukora ico gikorwa. Uno munsi nuvuga ko rero umwitwariko wa mbere w'abarongoye Nyamiramabi urwego rw'intara n'uburere, umwitwariko uno munsi uraheze. Bahejeje kuronswa izo modokari, bamwe muri bo baragaragaje umunezero bagakengurukira ubushikiranganje bw'intwara hagati mu gihugu, iterambere rusange n'umutekano kuri izo ngendeshwa bari bahejeje kubaronsa, kuko ngo izo bari basanganywe zakunda kugira ibibazo bigatuma batarangura neza ivyo bajejwe. Gutangura gushimira umushikiranganje ubu munsi yabonye yuko byari bikenewe yuko imiduga twari dufise duhindura kugira ngo bitwororere mu kazi ka misi yose turi ku matera. Jewe notangura gushimira leta y'u Burundi, nkashimira ubushikiranganje bw'intwara yo hagati, iterambere hamwe n'umutekano mu gihugu, kuko barumvise akamo twakunda kuza turavuga tubatera yuko tutariko turakora tunezerewe, cyane cyane ko ingendeshwa twara dufise zitameze neza. Twahora tugira ikibazo rero ku rubuga aho dukorera, kubera ko zakunda gupfa cyane, imodoka zakunda gupfa cyane, amapine kandi zari zinashaje, hanyuma bigaca bituma tutagenda iyo twategeza gushika hose kugira ngo amahoro n'umutekano tubibumbatire nk'uko bikwiye. Nka jewe mu Kirundo ikibazo nari mfise nk'igihe c'imvura mu Rushana, nari mfise ikibazo gikomeye kuko imodoka ntiyagira traction. Rero imvura imaze kugwa sinashobora kuja mu makomine, byaca bingora kuko ndayijanye mu makomine ntiyovuyeyo. Murazi namwe imodoka itagira traction nk'iyiremereye iranyerera, rero nkatinya imodoka y'igihugu ntihave inyerera ngo mu gahinga kuko byoca bingora kwikurayo. Ariko rero ubu turanezerewe cyane kuko nta hantu na hamwe tuzogera umutwe muri intervention, tuzokwama ariho hose tugenda kandi ibyo twajejwe n'igihugu tubikora ata awanje wangura. Umunezero mu bijanye n'akazi k'iwacu kubera leta y'u Burundi ibona yuko inzego z'umutekano ari karahara mu Uganda ntibacure. Turabona yuko bariko baratwitaho mu kazi kacu ka misi yose. Turanezerewe rero kuko uburyo twahora dukoresha mu kwiyunguruza cyane mu kazi kacu ka misi yose bwari uburyo bushaje, bwaduteza ingorane naho zitari bwarengerane cyane, mugabo twifuza yuko uburyo bwo kwiyunguruza n'ibyo dusanzwe dukoresha mu kazi kacu ka misi yose byo ba ameliore kugira ngo natwe akazi k'igihugu igihugu cyadutumye dushobore kukarangura dutekanye tworohewe, kugira ngo n'abene gihugu cyangwa dukora kogwa bategeza ko banezerewe kugira ngo bagume banezerewe. Ni ikintu cyiza cyane. Uhoho aho twara dufise ingorane zo kwiyunguruza, naho nyene komisariya provinciale yose ironka ingendeshwa imwe mugabo nshasha, turanezerewe kuko ibikorwa byacu tugiye kubikora kurusha wanashaka ko twahora. Nibyo twahora dukora tugashiramwo akigoro, ubu rero hoho nako kigoro atagahari, tuzokora tworohewe. Reka turize yuko abene gihugu nabo nyene dusanzwe dukorana cyane dukora kugira ngo umutekano utsimbatare mu gihugu cacu bazonezerwa. Inyuma yo kubashikiriza izo modokari, umushikiranganje w'intwaro hagati mu gihugu, iterambere rusange n'umutekano yarateye akamo abazironkejwe ko bozibungabunga neza, zigwaye bakazisanuza ndetse bakirinda n'imivuduko miremire. Akamo nabateye ni akamo gasanzwe, nuko iyo modokari kuvuga ko arizo batijwe, izo batijwe ko zaguriwe ico gikorwa zigiye gukora.
twabyatsi rero umuntu agutije igikoresho gikoreshe neza abone ko ubwo atihenze watiza kuko ejo ashobora kugira ati cya gikoresho cyanje nagutiza kimeze gute asanze waracononye uvuga umwizero ugabanuka cyane tukavuga ko abashoferi twavuze ko bategeza kwigengesera bazigendeshe batadishira ku biti no ku mabuye kuko ivya leta n'ivya bene gihugu bose nabo nyene n'ivy'iwabo mugabo bace bagenda bazishira ku biti no ku mabuye akamo twateye kandi nuko ibyo bita entretien kuraba ko amavuta cyangwa ibindi ko imeze neza boza bavyitondera bakabikora ku gihe kugira ntihagire imodokari y'inyamiramabi isubira kugira ingorane kandi bagende bukebuke ntibazishire ku biti no ku mabuye bagende ariko bagiye gukora bazinduke hakugenda bayarirukanga ngo turacerewe ubwo bazinduke ibikorwa bayikore hakikare ca gatatu twabasavye rero nuko boca baja ku kivi babandanye kuko ikivi bakiriko kuko turiko turaraba by'ukuri bariko baratunganya ibyo bajejwe n'akadema bariko babikora neza baje kukivira ko baronse ibikoresho ibindi nivyo biri nyuma kuko ibikoresho mu gihugu urabona ukungene benshi baguma bavuga ngo dukeneye ibi mugo twavuze yuko n'ishobora umukuru w'igihugu yavuze ati nukuraba ko ibyo turiko turarondera byose inyamiramabi nuvuga abapolisi n'abasirikare ko bamerewe neza mu bikoresho kuvuga ko tutegezwa kurondera ku buryo bwose ko umutekano n'ikararo Uganda ntibacura turondere ibikoresho bya gipolisi n'ibikoresho by'izindi nzego cyane cyane zirejwe gucungera amahoro n'umutekano kugira abarundi bakore batarabaha hirya no hino ngo turagowe ngo twishuze igitero oya babone yuko inyamiramabi ziri hafi zishobora kubafasha umwanya wose na cyane cyane ko muzi ko inyamiramabi burya zikora amasaha 28 ku 28 imisi yose kuva kuwa mbere gushika kuwa Mungu imisi yose kuva ku itariki gushika ku itariki ya nyuma y'ukwezi no gushika ku itariki nyuma y'umwaka ivyo rero kandi turanabikengurukira kuko turiko turaba by'ukuri kuva aho tubatereye akamu bari ku kivi kandi baritanga batiziganya inkozi zibi barazifata iyo zigikora barazifata kandi baratangira cyane ibyo bita prevention turabona ko bikogenda neza cyane. Aha ni ikiganiro kirangiriye naho ubutaha. Igiporisi cyacu giteza imbere kwisunga amategeko giteza imbere mu kwitaha akazi giteza imbere kurangura neza giteza imbere mirimo tujejwe giteza imbere mu mutene ubwira giteza imbere bahiriza bosi giteza imbere gukingira bosi giteza imbere tunganiriza bosi giteza imbere mu gufasha bosi giteza imbere tuzogiteza imbere tuzogiteza imbere igipolisi cyacu tuzogiteza imbere tuzogiteza imbere tuzogiteza imbere